Malɛ, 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 malɛ family dä. Malɛ yɛn Nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn nyimandun a Biöth Mak Col ma danɛ ci ben kä Facebook Live ɛ. Ɛn tëëkɛ ram mi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ ba bɛ praise kiɛ ba bɛ liak kiɛ ba bɛ acknowledge rɛy dun yɛn nɛy ti kɔn diaal ti cual i̱ Nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ pek kɛ bäär la kɔn nɛy ti kɔn diaal tin cual i̱ Nuäärä ti ni a we've been leaning jɔk wut kɛ mɛn danɛ cual i̱ Gat Macar. Mani ɛ ɣän män mi ce̱tkɛ tɛm ruac kɔn ɛ ŋuɔtdä. La kua lean on him. Ɛnɔ ko ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ leader mi gɔaa ɛn Gat Macar. La pan tëëkɛ video mi ca guic. Video mɔ mi danɛ ca guic ɔ ɣän, I was so excited and happy kä ɣöö nɛnɛ bä guandɛ bä jakä message cä jiök ɣöö nɛnɛ you are wiser. Cä jiök ɣöö ji̱n wut pɛl pɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ti nyin ŋuan along they go by the look. Tha̱a̱ŋ nath they go by ɣöö nɛnɛ ŋakɛ mɛ yɛ ram mi gɔaa bɛ kä family nɛ mɛ tëëkɛ yio̱w tëëkɛ ŋu, all that stuff, tëëkɛ muscle and everything. Ala ɣän I go by the ŋiɛth. Ŋiɛth dan a dɔ̱ŋ tëëkɛ ji̱ mɔ mi cä jɛ kɛ la ɣöö nɛnɛ ŋiɛth mi pɛl pɛl. I will be able to ɣöö nɛnɛ bä guic ɔ bä learn from you. Ci ɣän cä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ lɛn Nyan Thɔr Lual ɛn Apollo. Kä, oh, I love Nyakor Yak. I love Nyakor Yak. So jɛn ɔ video ni Nyakor Yak, I've been following them. Today ala ɣöö nɛnɛ, bä wä today, yesterday ala ɣöö nɛnɛ tëëkɛ video mi ci waŋdä ciɛ catch. It said in ɣöö nɛnɛ kä Bible ɣöö nɛnɛ palä kɛ kuarkun. Te kɔn ɛn kui̱ ɛlɛ lead wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Doctor Garuɔn, mi tëëkɛ chance mi dɔ̱ŋ dee yɛn video dee yɛn a go̱o̱rä bia jek. Go̱o̱rä jɛ bia jek, what a man. Huh? What the wood. Tëëkɛ kɛl mi dɔ̱ŋ ca nhɔk alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ mi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä acknowledge. Kä bä acknowledge kɛ kui̱ ciekdɛ kɛ ɣöö, when you see two powerful couple, wi̱c muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn bä lɛ kɛn ka guic too as well, you know. Man nyini, ala man nyini gatdä Ruɔ̱n. Cɛ ruacdɛ jiɛc, cɛ ruac. Ɛn ruac danɛ ci ruac kɛ jɛ. You can tell ɣöö nɛnɛ ti luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëë kä jɛ. Kɛ gua̱n nyini. Kä you can tell ɣöö nɛnɛ kɛ da̱ŋ rɛw diaal kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ lät kɛ ni Kuoth kä. They are serving God kɛ da̱ŋ rɛw diaal kɛɛl. So ɣän tëëkɛ kɛɛl mi dɔ̱ŋ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä jɛ mi ciɛ motivate. Kä man nyini, gatdä Ruɔ̱n. So cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn cɛ gua̱n nyini cɛ la̱t a luac ko̱du mi thil jɛn wut ɛmɛ mi danɛ nyuɔ̱r a dhɔrɛ. Remember cɛ lar nyuɔ̱r a dhɔrɛ. Okay. Ti riet ɛmɔ yɔ ko go̱r ɔ ma ruac kɛ kui̱dɛ ɣöö nyuɔ̱r a dhɔrɛ. What did that mean? Cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ bä wut ɛmɛ mi danɛ nyuɔ̱r a dhɔrɛ mɛ bɛ la̱t a luac. Ko lät ti kɔn diaal tin ti kɔn diaal ti lɛ ɛn a wä thin not even once. You know, kɛn ɛmɛ complain kä kɛn ɛmɛ thiec ɣöö nɛnɛ ti̱i̱ ni kä. A kɛl ɛn ɔmɔ mi dɔ̱ŋ ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn cɛ nyɔk ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tɛmɛ ɛn bä ku nyuur. Ba gua̱n nyini ba jak ɣöö nɛnɛ bä ruac. A lar yɛ da̱ŋ rɛw ɔ ti̱ni, it bring me to life. Kä ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gua̱n mi cieŋ mi ca serve kɛ Kuoth. Ɛn cieŋ ɛmɔ mi daan dɔ̱ŋ ci ciek kɛnɛ cɔwdɛ ci kɛnɛ yiɛn ɔ. Lɛ luth mi di̱i̱t la tëë thi̱n kä la jɛ ben recognize ɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Now nhɔakä jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ gua̱n nyin mi daan ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dhɔrɛ. What did that mean? Ala kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal ɛ män ti̱ni ɔ. We are meant kä ɣöö nɛnɛ bi wut bɛ nɛy nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dho̱ri kɔ. Okay. Cieŋ mi ci Bible cɛ liŋ kä cieŋ mi ci Kuoth cɛ liŋ. Kä wut mi ci Kuoth cɛ liŋ, ala wut ɛ the foundation. Wut ɛ the foundation. Ɛn jɛn danɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ bi wut kɛnɛ ciek. Bikɛ wä nyuur kɛɛl bi kɛn ciɛ man kɛn bi kɛn kɛ ba̱ny piny, but ɛ jɛn ɣöö kɛ ɣöö wut ɛ jɛn ram dan la head of the family. Bɛ ciek bɛ bi nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dhɔaarɛ. So jɛn ɣöö mi ciɛn ɛmɔ jɛn nyiti ti tiani ti tini. Mi kɛn i̱ wut mi nyuuri rɛy dhɔaarɛ kɛn i̱ ɛ jek. Kä kɛn i̱ cieŋ kɛn i̱ ɛ jek. Kä kɛn i̱ wut kɛn i̱ ɛ jek. So go̱rɛ jɛ bɛ acknowledge riet mɔ ma dan nɛn, ci man nyini jɛ lar. Okay. Riɛt mɔ cɛ lar ɛ man nyini ko di̱t i̱ ci acknowledge ɛn ɣöö nɛ ɣän nyuɔ̱ɔ̱r ɛ tet kä gua̱n nyini. Ko kuan kɛnɛ jɛ nööŋ kɛnɛ jɛ cieŋ. So I love that ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ mɛ danɛ cɛ lar. Second to that cɛ lar ɛn ɣöö nɛ bɛ rɔɔdɛ gueny. Okay, bɛ gua̱n nyini bɛ gueny bɛ ku nyuur. It show respect mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛ mɛ jɛ la kuäärä mɔ. This is the head of the family da. So jɛ nɔ bä nyuur. Bä gua̱n nyini bä kam luth ɛlan. Maybe I will say 6, 7 months ago cɛ yɛ jiök ɛn ɣöö nɛ ɣän cɛn wut cɛn a luth rɛy tɛkä da ko mɛn danɛ no̱o̱ŋ wutɛ no̱o̱ŋ ɣä jɛ. Ɛn a biöth. But kɛ pay ŋuan ëë ci wä ci nɛy ti kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci tɛɛth. I find myself ala ɣöö nɛ ca kap rɛy thurbiɛl a wut. Ko I couldn't be able to ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ as a man, and I thought ni ɣöö nɛ lɛ ɛn wut ni a dhɔl, but in that case kɛ jɛn pay ŋuan ëë ci wä cua wut cua luɔth a laat cua ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ the man ɛ wut no matter what, even though ti kɔn diaal ti no̱o̱ŋ i̱ ji̱n ciek. Luɔ̱ŋ ikɛ kiɛ mɛ daan dɔ̱ŋ dee wut ɛ lat ɔ dee ɛ no̱o̱ŋ dee yɛ lat. Tëë ni kɛ kɛl kä rɔaadɛ mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ la dee wut la rɔɔdɛ wi̱i̱ a nyuɔth ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wut. Kɛ jɛ mi la bumɛ kɛ jɛ so jɛ no. Tämɛ right now te kɔn kä pay wäl, te kɔn kä pay wäl right now, wä kɔn kä pay wäl kɛl. I happen kä ɣöö nɛnɛ luɔth ɛ wun yɛ laat. So nhɔakä luthɛ dan ci man nyini cɛ kam gua̱n nyini. I just love it. I just thought ɣöö nɛnɛ dee ruac kɛ kui̱dɛ. Lɛ na guic kɛ bä guic kɛ bä guic. This is what you call ɛn ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ go̱r ɣöö bi lään kä nɛy ti couple ti powerful, wonderful people, family ti dual kɛ Kuoth. Go̱rɛ video gatdä ruɔ̱n kɛnɛ man nyini. Bia ruacɛ dan nɔŋ ci kɛn mɛn cɛ ruac kɛ jɛ man nyini bia ŋa̱c. And it will lead you kä ɣöö nɛnɛ bi gua̱n nyini do biɛ luɔth. Bi cɔw do biɛ luɔth. Kä bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nyuuri ji̱n dhɔr kä wut kä nɔmɔ. Nyuuri ji̱n dhɔr wut kä nɔmɔ, which is a bring me kä ɣöö nɛnɛ bɛ jiök yɛn ŋuɛ̈tni. You man up. Jakä rɔ̱dun kä jak ɣöö nɛnɛ bi yɛn wuni bia loc jɔk kä the role model ëëdan ëë ci Kuoth yɛ kam yɛ. Mëë ci Kuoth a kam yɛ. Kɛ so far la ɣöö nɛnɛ ŋuan nɛy ti ŋuan lɔŋ ti go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä go̱o̱r kɛ wut kɛ ciek mi ti̱i̱l kɛ ŋa̱t bikɛ wä nyuur cieŋ. That's not the way dan dɔ̱ŋ ci Kuoth yɛ credit kɛ jɛ, ci Kuoth yɛ credit la ɣöö kɛ yɛn wuni. You supposed to ɣöö nɛnɛ bi nööŋ ni ciek bi nyuɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaaru. Ci mɛ ci man ŋi̱n jɛ lar ɣöö jɛn wut dan nyuɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaarɛ, nyuuri jɛ rɛy dhɔaarɛ kɛ ɣöö di̱t i̱ she's a helper. She's a helper. Ɛ luääk. Kɛ ɣöö kɔn män kɛ kɔn luaak kä wuni. Luäk kɔn wuni. Ɛnɔ. So nɔmɔ ɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä acknowledge kɛ video ɛn dan dɔ̱ŋ mɛ cä guic. Ala video gatdä ruɔ̱n, Doctor Gatruɔ̱n. Now mɛn daanɔ kualɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ben kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ. Ɛ message daanɔ cɛ thop. Ala kɔn kɛ pek mi bäär, kɛ pek mi bäär. Ci mɛn daanɔ cɛ kɔn lar a pec kɔn wi̱i̱ wä liŋ niŋ kɔr gatdä Macar. That's why jɛn guic yɛ mɔ la ɣöö nɛnɛ ŋuɔ̱t ɛn ti mɛ la gat Macar ca yɛn, he's no longer active kä duty de kä yɛt ŋuɔ̱t ɛ ku kɔn a blame. Kɛ ɣöö thilɛ wut pa̱ny mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi larɛ ɣän ni ɣän Turual. You know, ci wecdan dɔ̱ŋ ci gat Macar rɔɔdɛ nyuɔth kɔn kɛ jɛ. But ala ɣän rɛy tëkä dee gua̱a̱r jɛ ram mi la Turual mi la guic jɛ rɛy tëkä dee mi la role model. Ever since cɛ tɛth, I realize ni ɣöö nɛnɛ bä guic bä kɛ wun ti kɔ̱kiɛn kä bä lään tëkä wun ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ kua̱l lään tet kädiɛn. Kɛnɛ män ti nyi ŋuan ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ kua̱l lään tet kädiɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram dɔ̱ŋ bä kɛ mɛ ben a ca ŋi̱i̱c ni jɛ. You have to ɣöö nɛnɛ ba ji̱ ŋi̱eec. Ala Gatruɔ̱n kɛ pek kɛ bäär kɔn kɛn kɔn ti kɛ kuäär kä Gambɛlɛ. Kua̱r tëë kɔn diaal tëë ci ruëc a bien focusing kä guɛɛ jɛ kä riw kä li̱w na thit kädiɛn, but jɛ nɔ thilɛ ram mi ku kɔn direct. Mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔn guide mi bi kɔn a lar mi biɛ lar ɣöö nɛnɛ ɣän cä cuɔ̱ŋ nhiam dun yɛn nɛy ti kɔn a cual i̱ ciɛ mar ti ni ɛ ku ɣöö bia nɛmɛ. You guys must have to ɣöö nɛnɛ bia lat kiɛ bia lat. Ala ruac jɛ pan nɛ ci Gatruɔ̱n cɛ ruac kɛ jɛ ciɛ mar kɛ go̱rɛ jɛ bia jek kɛ ɣöö ɛ jɛ ram a daan dɔ̱ŋ lɛ raan a lar ɣöö ci Kuoth a lat nhiam nath kä ɣöö nɛnɛ bi na learn through him. Bi na learn through him. Ɣän specifically, personally, cä jɛ kä message, cä jiök kɛ ji̱n wut pɛl pɛl. Cä jiök you are wiser. Ala ɣän a dɔ̱ŋ go bay ɣöö nɛnɛ ŋak mɛ yɛ handsome mɛ dan män ti kɔn a kui̱r kɔr handsomeness kä män ti kɔn a kui̱r kɔr wut kɛ mi ti kɛ yio̱w kɛ tɔɔl kɛ sharp kɛ ŋuni ti kɔn diaal ti la lɛl kɛ ciek kɛn a dɔ̱ŋ go by it. I go by ŋiɛth. Ala ɣän I'm so obsessed kɛ ŋiɛth a lot. Ko ŋiɛth ɛmɛ can do a lot of good thing alɔŋ kä ŋiɛth ɛmɛ mi thilɛ luɔt. You can be very tall and handsome kä mi ŋiɛth thilɛ jɛ. It's nothing. Cɛ rɛ bɛ ku bay mi bäär mi thil, mi empty. therapeutic ti ji̱i̱dɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ tekɛ human life. But ŋiɛth mi di̱i̱dɛ, I love it ɣöö nɛnɛ bä rɔɔdä thiee kɛ ji̱ kɛ ɣöö di̱i̱di. Bä tekɛ wec mi dɔ̱ŋ bä lɛn kɛ ji̱ liŋ li̱th cɛ wee nɛnɛ mi ji̱ likɛ nɛy ti can. Cɛ wee by all mean bi ji̱n ɛ can kä mi ji̱ likɛ nɛy ti broke people. I mean, nɛy ti til, by all mean mɛni ji̱n bä bi til la rɔɔdä surrender kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋäc ŋɔak. La na nhɔk bä rɔ surrender kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc ŋɔak kɛ la an. I have to bä yɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ wut dan ɛ cɔali Doctor Gatluak Ruɔ̱n. We have a good leader. Te kɔn kɛ kuäär. Ɛn kɛ lɔcdä ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tini they were brought by God. Okay. Alamithu kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n, they were brought by God. Ɛ Kuoth no̱o̱ŋ kɛ kɔn. Kɛ ɣöö rɛy cuc kä mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ci kɔn wä thi̱n Gambɛlɛ. Cɛ tekɛ riɛm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. And I'm not telling you guys ɛn ɣöö nɛnɛ Ganara ni Thaŋ Kui̱ was not a good leader. But ɛ jɛn ɣöö leader tëëkɛ ca̱a̱p. Tëëkɛ ca̱a̱p. Jɛn cɛ ca̱a̱p te kɔn te dɔ̱ŋ te dee raan community dee kɛ ruac kɛ jɛ. Kiɛ nɛy te kɔn te dɔ̱ŋ dee a luäk. Dɔ̱ŋ cɛ thil nɛy te bum te dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ kɛn ruac kɛ nhiam cɛ kɔn support. Including wut ɛ da̱a̱n ɛn mëë kukɛ lɛ ruec kɛɛl kɛnɛ jɛ. Cɛ kɛ support lɛ ɛn ruac kɛ kɛ. Ɛnɔ, kɛ ɣän nhɔakä mi gɔaa, ɣän nhɔakä ɣöö nɛnɛ ba community ba lätdi kä kɛ ɣän. Cä ŋa̱c rɛy tëëkädä kɛɛliw, we are not here kɛ pek tëëkädan kɛɛliw, thilɛ jɛ. Ci kɔn bi ben guɔ̱mɛ kɛ pek tëëkädan kɛɛliw, ben kɔn, ko bi kɔn lät bi kɔn jiɛn. Bi kɔn lät bi kɔn jiɛn. So jɛn ɔ ŋu mi da̱a̱n ci ba̱ny piny ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So käkä ala Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ Alamithu, they brought the change kä community dan. Specifically rɛy Nuääri kä kua̱r Nuääri ti kɔn diaal ti la ruec ti ni kä Gambɛlɛ, finally ci Kuoth cɛ kɔn go̱o̱r ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ we all can be able to work because look after him. Thilɛ riɛm mi te tet kä dɛ ɛn Doctor Gatluak. Ɛn ɣän bä cä yiëë kɛ cä kɛ nɛn, I can see it ni ɣöö nɛnɛ ɛ ram mi gɔaa mi lo̱n ɣöö nɛnɛ dualɛ kɛ Kuoth. Tëëkɛ kɛl mi gɔaa mi dɔ̱ŋ cɛ mention ni ɛn puɔ̱nydä cä li̱w kɛ tok cɛ wee nɛnɛ. Cäŋɛ daan dɔ̱ŋ ci tɛth ɔ jɛn i̱ ci ŋiɛc i̱ cɛ ji̱ bi wä recognize ɛn ɣöö nɛnɛ ci puɔ̱nydu ci yɛ yop i̱ kɛn i̱ lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɣöö la̱tdɛ. Mentally, I'm like, oh my gosh, I love this. Kɛ ɣöö puc a gua̱a̱th daan dɔ̱ŋ min li̱w thi̱n rɛl kɛnɛ min daan cɔal i̱ ŋiɛc i̱ bi ji̱ wä cam. Including kuɔn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ bi wä cam kɛ nhiam kiɛ nyin wi̱ny muɔ̱ɔ̱n diaal cɛ te piny thɔŋ mi te mi̱th. Nɛr muɔ̱ɔ̱n, whatever, you name it. Ɛ puc ci kɛn bi wä recognize ɛn ɣöö nɛ ji̱n ri̱ŋdu kɛn yɛ la̱a̱t. They will not recognize you ɣöö nɛ kɛn ri̱ŋdu kɛn yɛ la̱a̱t kiɛ ci ri̱ŋdu ciɛ yop. They will just know that ɣöö nɛ ci kuän cɛ ben kä ci kuän kɛ ci Kuoth kɛ provide kɛ ɣöö nɛy diaal cam kɔn ro̱o̱dan. We all are eating one another. Cam kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɔn wä cam. Cam kɔn mun kä bi mun bɛ kɔn wä cam mi run ɛ bakɔ. Ɛ jɛn wec daan dɔ̱ŋ jäl kɛ kɔn. So riet ti kɔn diaal tin ci Doctor kɛ lat, Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛ riet ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ mi ji̱n wut mi pɛl pɛl, ciek mi pɛl pɛl, gat mi ŋäc ŋɔak. Mi ŋäc ŋɔak. I would specifically, ɣän puɔ̱nydä na biöth. I would specifically dee go̱r ɣöö nɛnɛ dee meet kɛ jɛ. Dee meet kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ he can be able to ɣöö dee a ji̱ luäk kɛ cär. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ ci mi ria̱ŋ kɛ cär. An ta̱a̱ kɛ nɛy ti la advice. Kä ɣän ɛn gua̱a̱mɛ lɛ ɣän bä kä yɛ gua̱a̱mɛ kä ɣöö nɛnɛ bä yɛl bɛ com. Ba ta̱a̱ kɛ ram mi com bä. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti com. Ɛn tämɛ right now la ɣöö nɛnɛ video Doctor Gatluak Ruɔ̱n guɔ̱ɔ̱r kä go̱rɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ bia jɛ kɛ la ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ŋuan ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti gɔw ti cɛ lat. He talk about ɣöö nɛnɛ cɛ wee kɔlɔŋ ni kɛ, they're not a charity. Ciɛ jɛ ni kiɛ wekɛ ni jɛ ɣöö nɛnɛ iɛ mana. Riet mɔ, riet bi buɔ̱m a laat kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn a cɔal i̱ Nuääri ti ni ɛ. Ci kɔn a nhɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn lät, but jɛ ni ɣöö mɛn da̱a̱n ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben. We want to know ɣöö nɛnɛ bi kɔn lät. Mi ɛ kuäär kä Gambɛlɛ, vice president kä Gambɛlɛ. Ɛ lät ɛ ti dhɔrɛ kɛ farm. Ɛ tëëkɛ kɔlɔŋni ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ lät ti kɔn diaal ti lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw. Then what make you kä ɣöö nɛnɛ bɛ kɛn ɛ ci lät ji̱ ram mi daan dɔ̱ŋ ci ma vice president ɔ. Kɛ ji̱ ram mi daan la vice president. So thiec mɔ, tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ ti gɔw ti dɔ̱ŋ lon ɣöö cakɛ acknowledge kä video dɛ. Wecɛ mɛ nɛy ti kɔn ti til kɛ farmers ni. Kä mɛr kɛ mɛ gua̱mɛ. Nɛy ti kɔn diaal ti til gua̱mɛ cikɛ doctor ti kɔn dɔ̱ŋ tin ci gɔ̱a̱r. Yes, puc doctor gɔ̱a̱r kɛn. Cikɛ gɔ̱a̱r kä til kɛn. But jɛn ɣöö ram mi daan dɔ̱ŋ mɛ pur kaadɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti til jɛn yɛlɛ lɛ yɛn a guic la ɣöö nɛnɛ ŋakɛ mɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱r kä nɛy ti kɔn diaal tin til ŋuan nɛy ti ŋuan ti kɛn gɔ̱a̱r rɛydiɛn. Ti ci ma gɔ̱a̱r rɛydiɛn. Ni tha̱a̱ŋ ŋuan, some of them they even read kä mɛ daan ɛ cuali fifth grade they read as a fifth grade students ni kä Mɛrkɛ mɛ. So kä til kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ farmers ni. So jɛn ɔ la video Doctor Gatluak Ruɔ̱n ɛ video mi gɔaa cia support. We finally have a wun mi tekɛ ŋiɛth ciɛ maar kɔ. Finally have a wun mi tekɛ ŋiɛth kä Gambɛl mi bi kɔn lead, mi bi kɔn guide. Ɛn ram mi dɔ̱ŋ thilɛ lɔcdɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ ben bɛ wecdɛ bɛ nööŋ nɛy ti dɔ̱ŋ bɛ näk kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ power bɛ ka̱n. He just wanted to ɣöö nɛnɛ bɛ community bɛ luäk. Now the only thing da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛ guɛc jɛ ci yɛn a dui̱r yɛn nɛy ti kɔn ti ci nyuur kɛ Doctor Gatluak kɛ jɛ. Ala kɛn kɛ busy. Kɛn kɛ busy a lot, ala ɣän ni ɛn once in a while. La ji̱ kɛ kɛ once in a while kä cɛn kɛ mal a go̱r ɣöö nɛnɛ bäkɛ juat kɛ ɣöö ŋa̱ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn lɛn ni kɛn. Cɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ bäkɛ juat kä cɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ bäkɛ bother kɛ ɣöö I know what is like ɣöö nɛnɛ bi ji̱n a busy ma da̱a̱n a lɛdi. Kɛn diaal kɛl kɛɛli kiɛn ti kɛn kɛ lät ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ni family ni kiɛn. I guarantee you that ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ they probably don't see them more often. Kɛ guecɛ dan dɔ̱ŋ guecɛ kɛ lat ɛmɔ lat mi di̱i̱t. Mɛn dan ɔ guecɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cia dui̱r yɛn nɛy ti kɔn diaal tëë ci nyuur kɛ Gatruɔ̱ɔ̱n. Riɛkun ti kɔn diaal ti ŋɔ̱ŋ yɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ bia no̱o̱ŋ ɛ kɛ jɛ. He happen kä ɣöö nɛnɛ bɛ luaak Kuɔth wun bɛ jɔny, which is nhɔakä jɛ laat. You know, kuäär mi dual kɛ Kuoth gɔaa laat kuɔrkä. Kuäär mi dual kɛ Kuoth gɔaa laat, ce̱tkɛ kɛ cɔw mi dual kɛ Kuoth. Mi ci cɔw mi dual kɛ Kuoth ciɛ jek, you are blessed. Kɛ wut ɛmɔ ciɛ i̱ bi cɛŋ ɛ jiɛk. Kɛ wut ɛmɔ lɛ jiɛt ɛ la tëëkɛ merciful, la tëëkɛ yiey. Ɛ jɛn the same thing mɛni ciek mi dual kɛ Kuoth bɔn wɛy. Lɛ jiɛt ɛ la tëëkɛ yiey. Ɛnɔ. So jɛn ɔ, the fact ni ɣöö nɛnɛ Gatruɔ̱ɔ̱n dual kɛ Kuoth nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. The fact ni ɣöö nɛnɛ la wëë luaak Kuɔth bä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi gɔaa ɛ show that ɛ ɣöö nɛnɛ community nɔmɔ ma daan cɔal i̱ Gambɛl ma bɛ ɣɔw bɛ tekɛ mal tet kädɛ. Kɛnɛ President Alamitu bi mal bɛ rɛydiɛn. Ciɛ dɛm right now, right kɔn, I'm not saying that ɛ ɣöö nɛnɛ ci na li̱w. Kɛ ɣöö ni America mɛ nɛmɛ mɛ ruac kɔn ɛ tɛ la li̱w na la tëëk mɛ dan cɔal i̱ school shooting, la tëëk kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tin ciɛ jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi mi jiäk bi kɛn ɛ lat. Ɛn gua̱a̱th kɛ li̱w li̱w na. Ca bi luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ba gaŋ kɛ ɣöö ɛ part of our life. You know, a part of our life. Ala ɣöö nɛnɛ kɔn nɛy ti kɔn la duel wan mi ci raan cɛ li̱w. Liŋ nɔ congratulation cɛ mɛ dan cɔal i̱ angel wings ni kɛ cɛ kɛ hɔn. Thilɛ ram mi wiɛ. You know, kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk jäl kɛ kɛɛl, ɛ jɛn ɛ kɛɛl ɔ. So do not matter gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n ɔ bi dhil li̱w. Either ci dɔ̱ŋ bi dhil li̱w. Thilɛ gua̱a̱th wä na thi̱n. But at the same time tɛ lɔcdä kɛ ɣöö nɛnɛ ci ɣɔw cɛ tekɛ mal. Ni ɛn puɔ̱nydä. Tëëkɛ wi̱i̱ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti cä wä jäl kä mëëdan cäŋ kɛ dee jäl. Mëë wa ka buɔ̱p, I was just a young girl nɛnɛ ŋuɔ̱t da kuɛ. But cua ka buɔ̱p and bring back the wonderful memories ni. Cɛ wonderful memories ni cɛ kɛ no̱o̱ŋä. Kä jɛn ɣöö ci ɣɔw cɛ tekɛ mal ɛnɔ. So jɛn ɣöö mi ci ɣɔw dan cɛ tekɛ mal. Kä kɔn tɔ̱ni tëëkɛ, we are living life. Ci mɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi mith jɛn ɣöö bi dhil lät. Man, the video is just, it's just a wonderful video, Gork. I'm sorry. A wonderful video. Jɛ riɛt dɛ puc mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi la bath a näk kä bi mith. Ala kuän la ja läth thokdu. And you need it miɛth jɛn ɔ, you must have to ɣöö nɛnɛ bi dhil lät. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi dhil lät. But jɛn ɔ guäth ɛ tɔɔt kɔn dɔ̱ŋ bɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cia dui̱r ɛ ɣöö yɛn kɛn yɛn ro̱o̱du la̱t mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱r yɛn ɛ kä kuäär. Ciɛ ɣän mi cä tekɛ opportunity cä nyuur kɛ jɛ dee jiök kɛn ɣöö nɛnɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ nɛnɛ is missing. Dee jiök kɛ ɣöö nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ɛ go̱rɛ jɛ. Second to that cɛ acknowledge ɛn ɣöö nɛnɛ ti la̱t tekɛ thi̱n. So jɛn ɔ mi ti la̱t tekɛ thi̱n jɛn ɔ ɛŋu kɛn yɛn ɛ thiec ɔ dee kɛ go̱rɛ di kɛ la̱t. How we can be able to ɣöö nɛnɛ bi kɔn lät bi kɔn kɛ go̱r bi nɛy lät bi nɛy kɛ jek di. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö nɛnɛ ni Addis Ababa puɔ̱ny ni pa̱ny go̱r kɛ na thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ dee na lät. So jɛn ɔ mi ti lät tekɛ thi̱n how bi kɔn kɛ luäŋ kɛ jek di di. Ba kɛ jek di di. Ɛ kɛl ɛn mɔ mɛn dɔ̱diɛn ɛn wɛy so ti kɔn diaal ti ŋɔ̱ŋ yɛ ce̱tkɛ duŋ pi̱i̱ni. Ala an gua̱a̱th ɛ ta̱a̱n ta̱a̱ thi̱n ɛn gua̱a̱th mɛ ɛn ŋa̱c jɛ duŋ pi̱i̱ni ŋɔ̱ŋ ɛ yɛ kä rɛy wec ɛ da̱a̱n ɛ cɔal i̱ Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ɛn cɛ wä kä Gambɛlɛ kä ta̱a̱ kɛ family member ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ti kä Gambɛlɛ. They talk about ɣöö duŋ pi̱i̱ni bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ni ɛn puɔ̱nydä I was ta̱a̱ kä plan kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi ti kä ɣöö bä lät kɛ mathur in thɔŋ mi. But ɛ mathur ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee la̱t ɛ wanɛ nɛ i̱ ca go̱r rɛy wec Gambɛl wi̱c cɛ lit kä ɣöö nɛnɛ bä tetdä bä ka̱m raath. Kɛ ɣöö mathur da̱a̱n la riɛt kɛn jɛ ciɛ mi dɔ̱ŋ dee luäŋ kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä la̱t. You know. But mɛ tɔɔdan dɔ̱ŋ guic jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee lat. So ɛŋu kän yɛn duŋ Mathurä kän yɛn ɛ nööŋ ɛmɔ? Ɛŋu kän yɛn riɛkun ti kɔn diaal tin cu yɛ kä Gambɛl, ɛŋu kän yɛn kɛ nööŋ ɛmɔ? Kän yɛn duŋ Mathurä kän yɛn ɛ nööŋɛ, kän yɛn duŋ Lani kän yɛn ɛ nööŋɛ, ɛn duŋ road ni bä kä wä nɛnɛ dup kɛn diaal jiɛk kɛn kän yɛn ɛ nööŋɛ. Ɛ nyɔk bɔn wɛ ɛn wä nɛnɛ. Tëëkɛ ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ ti guic jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ nööŋ kuäär. Kɛ mi dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ nööŋ yɛ cɛ bi nyuur kɛɛl kɛ yɛ cɛ bi ruac kɛ yɛ cië nɛy ti kɔn diaal ti lɛn ka nɛn ti la te dee rɛ pat. That could be opportunity kä wä nɛnɛ dee yɛn ɛ jiök kuäärä. Hey, even though nɛmɛ duŋ meeting kä luaak Kuɔth ɔ, ɛn tämɛ la wä nɛnɛ ci bi nhiamda. Kɔn bi nɛy lät bi nɛy kɛ luäŋ kɛ jiäk di̱i̱di. Lät bi nɛy kɛ luäŋ kɛ jiäk di̱i̱di. So tɔ̱tɔ̱ näk kɛ kɛn ti kɔn diaal ti guic jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ cia dui̱r. But jɛn I'm so grateful kä wä nɛnɛ cɛ nyuur kɛɛl kɛ yɛ tɛ lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ wä nɛnɛ cɛ time cɛ take out of his busy life. Kä wä nɛnɛ bɛ nyuur kɛɛl kɛ yɛ kä wä bɛ wä pal kɛ yɛ kä wä bɛ yɛ wä com. Cɛ ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ ti gɔw cɛ kɛ lat dɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ personal cɛ bɛ fiɛl la wä nɛnɛ. Mɛ bɛ com kɛ kɛn yɛ gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ ta̱thi̱n. Cɛ bɛ fiɛl la wä nɛnɛ. I have to wä nɛnɛ ba work more. According to way dan dɔ̱ŋ cɛ lat kɛ jɛ cɛ motivate lɔŋ lɔŋ. Cɛ moc kɛ motivation mi di̱i̱t lat. So jɛ nɔ cɛ Kuoth cɛ lat tɛ lɔc kɛ wä ti kɔn kɛ kuäär mi dual kɛ Kuoth mɛ nhiam. Ti kɔn kɛ kuäär mi pɛl pɛl. Kɛ ti kɔn kɛ kuäär mi te ji̱dɛ kä ti tetdɛ kɛ mal. So ti tin kɛ ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth kɛ kɛ cä gat ruɔ̱n cä lat tɛ lɔc. Ɛ jɛn ɣöö please ala wä cu dual kɛ wä nɛnɛ bi more video di bi ruac kɛ kui̱dɛ. We needed guidance. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ Nuääri ti ni ɛ jɛn la lar kɛ ram ɛ nhiam mi ba jɔk bi ram ɛ jɔk ba nhiam, you know. Just so you guys know, mëë dan ɛ ba kä Mɛrkɛ mɛ guɔ̱mɛ. Ɛ ram mi dɔ̱ŋ ci gat col mak cɛ jiök kɛ wä nɛnɛ cu dual kɛ lat. Cɛ jiök kä cu dual kɛ lat ala wä nɛnɛ you must have to wä nɛnɛ bi lät. Kɛ ɣöö mëë bakɛ ɛn gat tɔt te nɛn kɛ run da̱ŋ wäl bärɔw kä ro̱diɛn ka̱n mi lät. Kä company kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäl rɛw kiɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäl kiɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ bädäk. As a matter of fact, ala wä nɛnɛ la wä ni ɛn duel gɔ̱r ka̱n dhän bä ben cieŋ bä wä duel gɔ̱r bä ben cieŋ. That's it. And then mi cɛ wä lar dɔ̱ŋ dee ka kɛn tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw kɔn tin dee raan thal kä bɛ kuak bä kä lak kä kɛn, then that's it, bi cu nyuur. But mëë cɛ ben him and I ɛn gat col ci nɛy ti kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi gɔaa. We had a good talk. Ci nɛy ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, cɛ ruac cɛ jiök kɛ ɣöö nɛnɛ you must have to ɣöö nɛnɛ bi dual rɛy wi̱cɛ dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t kɛ bikɛ ŋa̱c mi nhiam ci bi nyieny kä raan. Kɛ ɣöö kui̱ci mɛ dan dɔ̱ŋ dee lät kä ci mɛ thɔ̱ŋ ɛ mi. Kiɛ mɛ dan dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kui̱ci ŋuɔ̱t thɔ̱ŋ ɛ mi. Ɛnɔ. Ɛ jɛn bä ɣän wee cu dual kɛ lat. Always lam ni a lɛt rɛy tëëkä do lam ni a ti kɛ plan ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan ti cɛ latdä. And just so you know, kɛn plan ni tëë kɔn diaal tëë cɛ latdä. Almost cakɛ dee jakä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛ mɛk. Ciɛ dɔ̱ŋ ciaŋ ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ I was the first woman. Kiɛ nyɛ Nuäärä kiɛ Nuäär kɛl mi dɔ̱ŋ ci lɛt kɛ duel kä Addis Ababa. This probably could be the first time mi daan dɔ̱ŋ bi yɛn ɛ liŋ ɛ walɛ. Ɛnɔ ɣän mëë cä ben kɛ 1999 bakɛ la ɣän ciɛ wut ɛmɛ dɔ̱diɛn. Ciɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Junub Buɔ̱m Dɛŋ kɛ 2000. I happen kä ɣöö nɛnɛ bä da̱k. Kä I happen kä ɣöö nɛnɛ bä kuak kɛn ti kɔn diaal tin ti jɔɔr bä kɛ pɛy. It was a lot of hard work. Kɛn nyiɛŋ kä tëë kɔn diaal tëë ca kuɛn ɛ cä kɛ pɛy. The only thing dan dɔ̱ŋ bɛ jɛ ka̱n pɛy kɛ puɔ̱th. Kɛ ca kä ka̱m ca kä ŋun la kɛ puɔ̱th kä puɔ̱th bä nuec kä culture an ca ka piɛkɛ. But ɛ jɛn ɛ ɣɔ̱k la ka piɛkɛ. After ɛ cä thuɔ̱k and then kɛ 2021 I happen kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee go̱r ɣöö dee kuɛn ɛ nyɔk. Ɛnɔ ci gua̱a̱r ɛ jiök ɣöö nɛnɛ go̱r ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ biɛ la duel kä Addis Ababa. Ɛn gat cuɔl mak cɛ jiök ɣöö nɛnɛ cɛ jiɛk. Cɛ jiök ɣöö kä duel bɛ kɔn a la̱t ni kɛ cɛ jiök ɣöö dhɔr wut ɛmɛ dan cɔal i̱ Thinɛy bɛ kɔn moc kɛ lɛm thi̱n. Thinɛy i̱ wäth. So ɛn wut ɛmɔ wut Bunyän ɛmɔ cuɛ gua̱a̱r cuɛ moc kɛ lɛm kä Addis Ababa. Cua duel ɛmɔ cua la̱t thi̱n kä Addis. Kɛ 2021. 2022 cuɛ thuɔ̱k ɛn duel. Ciɛ jɛn. Wal ci duel ɛmɔ ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ la̱tdä jɛ jɛn the same thing ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ la̱tdä duel ɛ dɔ̱diɛn dan ɛn mia kual pay, mia pay däŋni. Cänɛ lät man kä rɔaadä ɛn wei so jɛn ɔ te family member te kɛn kɛ te thi̱n bä. Tɛk ram kɛl mi ci kuɔr kɛl jɛ naŋ dhie cɛ kɛ yɔr piny kɛ ram kɛl mi ku da̱ŋ jɔk cɛ kɛ yɔr piny but kän ku da̱ŋ jɔk tɔn kän kɛ la wä rɛy duel ɛmɔ. They happen kä bikɛ wä kä treatment gat rɛ cuɔl mak mëë ci gat cuɔl mak cɛ cu moc kɛ juey. So wa lat ɛn duel ɛmɔ kä Gambɛlɛ. Ci duel Addis ɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Ci duel Addis ɛmɔ cɛ thuɔ̱k. Mëë cɛ thuɔ̱k ɛn duel Addis ɛmɔ. Ci juey gat rɛ cuɔl mak cɛ cu tuɔɔk. Tuɔɔk juey gat rɛ cuɔl mak. Kä nɛy la focus kä ɣöö nɛnɛ where the license is. Ci ɛn puɔ̱nynɛ kɔnɛ ma rom ni dɛn nhial ma kä nɛy focus kä ɣöö license ni tëë ni kä. License ni gat rɛ, license ni ti kɔn ti ca la̱t duel kä Addis Ababa. We hold the focus kä ɣöö nɛnɛ gua̱n di̱i̱t ba naŋ ni kä, kä gua̱n di̱i̱t tëë di̱i̱t di kä ba lɛl di̱i̱t di. All those things kɛn tëë kɔn diaal tëë ci nɛy cu focus kä kɛ kɛn diaal. A wanɛ ci mɛndanɛ cɔal i̱ license duel. Cɛ duɔth kanɛ wuɔth kɔ la luɔc thi̱n. Kɛ, yes, that's what I meant. Gatluak Nyak. 2001. 2001 kɛ gua̱n di liwɛ kɛ 2003. 2001, I'm sorry. Kɛ gua̱n di liwɛ kɛ 2003. So mëë ci nɛ cu focus kä duŋ gua̱n dit. Treatment dɛ, everything, all that. Ci license dan ɛn, mëë ci gua̱n dit kɔnɛ jɛ ci nɛ duel ci nɛ lat kɔ jɛ kä Addis. Ci gua̱n dit ɛ, ci nɛ kui̱c gua̱th dan ci gua̱n dit ɛ lath ɛnɔ. Ɛnɔ. Mani mëë ci gua̱n dit cɛ duɔth. Mëë cɛ jiɛn gua̱n dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Marom Daniel cɛ go̱r ɔ gɔny ɛ duel ɔ ma kä Addis cɛ naŋ pek ɛ bɛr ɛlɔ̱ŋ kä wä nɛnɛ bɛ duel bɛ gɔny. Mɛn tɛm ruac kɔn ɛ la ɔ duel ɛmɔ. A duel mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ca cam a buny. Ɛn nɛ mɛ kualɛ la̱r yɛ kä ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛni na. Lɛni na kua jɛ mi cia mi liŋ kɛ kɛn yɛn mi liŋ, but you know, I want you guys to know that ɣöö nɛnɛ you can lose something today. Kä run a bakɔ dee Kuoth a jak ɣöö nɛnɛ bɛ mi dɔ̱diɛn bi a gain. Mi dual na kɛ la̱t. Dual na kɛ la̱t cäŋ i̱ dan i̱ cä duel ma cä lose kä Addis kiɛ mëë ci ni lose kä Addis. A kɛn ɛ luäŋ kä wä nɛnɛ bi nɛ gɔny bi nɛ luäŋ kɛ jek. Dee lɔcdä dee a niɛɛr. But yet kä lɔcdä kɛn a niɛɛr. I chose kä wä nɛnɛ bi duŋda wä bä keep moving forward, ram a nhiam a kuic la ba jɔk bä ram a jɔk ba dhil la nhiam. Hallelujah kä wä nɛnɛ cä liŋ wä tiɛk a nɛy ti ci kɔk a tiɛk ci tɛm right now kä Addis Ababa. But a jɛn ɔ mi ci na jäl kɛ plan ni rɛy tekä. I wouldn't be able to nɛnɛ bä yɛ bi jiök kä today I was the first woman ɛ danɛ ci kɔk kɛ duel kä Addis kiɛ ci lät kɛ duel kä Addis Ababa. Kä yɛn diaal dɔ̱ŋ cia ŋäc ɛn ku yɛn a ŋa̱c ɛ walɛ. Diɛw ɛ jɛ. But ɛ jɛ dɔ̱ŋ ŋäc ciɛ mar ɛ jɛ. That ɣöö nɛnɛ nɔmɔ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk once in a while mi ca wä kä Addis Ababa. Lɛn ɛ wä dhɔr wut ɛmɔ mɔ mi danɛ cual i̱ Sine Iwɛth. Bä wä jal thi̱n. Kɛ ŋa̱ jɛ jɛn gua̱a̱th ɛ daan dɔ̱ŋ cä my youth kɛ my first goal. Mi dɔ̱ŋ ci nɛ lat kɔn ɛ gua̱a̱r. Cä spend thi̱n ɛ thɔŋ ɛmɔ ɛn rɛy dhɔaarɛ. But ɛ jɛn ɔ thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee luäŋ kɛ mi guany kɛ jɛ ko ɛ jɛn ti kɛ lɛn ɛ between jɛn kɛnɛ gat col mak. Ani bi kɛnɛ la wä gɔny cäŋ daan dɔ̱ŋ cɛ lɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a God will tell him ɔ mi daan ci lät kä gat col mak kɛnɛ Abieth was wrong. Diɛw ɛ jɛ. So jɛn ɔ kɔn ci dual kä wä nɛnɛ bi kɔn lät. Rɛy tekä la ŋɔak la ka lose. La ŋɔak la ka lose kä la ŋɔak la ka gain. So jɛn ɔ an nhɔakä jɛ ɛn message dan ɛn mɛ ci gat ruɔ̱n a lat kä wä nɛnɛ bia lät. You must have to wä nɛnɛ bi lät. Go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bi lät even though ci duɔr ci lose today. You will gain something run a bakɔ. Ɛnɔ kä mi lätdi kɛ tetdu la cumɛ kɛ cuɔm ciɛ nɛn. La cumɛ kä you always so proud of yourself. Ɛnɔ. So jɛn ɔ mi wä yɛ rot wun nyɔk jɛ opportunity ko bia nyuur kɛ gat ruɔ̱n kɛɛl ɛ nyɔk. Thiecɛ jɛ kä wä nɛnɛ dee yɛ lät dee yɛn kɛ jɛ kɛ di̱i̱di. Thiecɛ jɛ kä wä nɛnɛ how you can be able to wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi gaat ku bikɛ lät kä mi gɔaa mi bikɛ lɛ lɔ jek. Ko thuɔ̱k ci mɛ daan dɔ̱ŋ cɛ lar cäŋ daan dɔ̱ŋ ci tɛth. Ala ɛ ŋiɛc kɛnɛ mɛ daan cɔal nɛr muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ all other insect ti kɔn ti la kɔn cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, piny muɔ̱ɔ̱n. Ci kɛnɛ bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydu ciɛ yɔp. I̱ kiɛ ci puɔ̱nydu ciɛ rial kä kɛn i̱ kɛn yɛ la̱th, they will not be so proud of you. Ko nɛnɛ kɛn i̱ kɛn i̱ lät they eating wealthy. Riŋ mi bum bum ciɛ jɛn. You must have to nɛnɛ bi dhil lät kä wä nɛnɛ bi gaatku kɛnɛ community du bi ɛ lɔ ba̱ny mi gɔaa. Bi ɛ lɔ ba̱ny mi gɔaa. So jɛn ɔ käkä latdɛ thiecɛ gat ruɔ̱n how you guys can be able to bia lät bia kɛ jek ti̱ti̱. Thiecɛ gat ruɔ̱n kä wä nɛnɛ ti kɔn diaal tin dhal yɛ kä Gambɛlɛ. Thiecɛ jɛ ko jɛ ram dan dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ lath nhiamdan ko bi kɔn ŋɔak bi kɔn kɛ jek kɛ kui̱dɛ. Mun a kä reality la wä nɛnɛ wecɛ dan ɛ cɔal i̱ Gambɛlɛ ma tëëkɛ wec kɛl mi tëëkɛ kui̱ kɛl mi ti̱i̱l kɛ kui̱ kɛl mi can. Nɛmɔ cɛ nɛn ɛn puɔ̱nydä. Kɛ ɣän cä wä kui̱cɛ dan ɛn mɛn jaja buɔ̱pɛ kä cä wä kui̱cɛ dan ɛn cɔal i̱ rol nuɔ̱ɔ̱ri thɔŋ mi. Cä dääkdiɛn cä kɛ ŋa̱c. Cä dääkdiɛn cä kɛ ŋa̱c kä rɛy Gambɛl bä ŋuɔt bä cä jäl bä. Cä dääkdiɛn bä cä ŋa̱c. So jɛn ɔ there no reason mi dɔ̱ŋ do̱n wä nɛnɛ dɔ̱ŋ. Dee kɔn pakä la wä thilɛ kɔn pi̱w. Dee kɔn pakä la wä nɛnɛ thilɛ kɔn lät. Kiɛ car ni kɔn kɛn wäth kɔn diaal dee tekɛ thi̱n. Ci kɛn gɔw. So ti kɔn diaal ti tiam yɛ. Nöŋ kɛ kɛ gua̱ndun. Gat ɣɔn tëë nhiamdun, ɛ gua̱ndun, ɛ dämandun. Ɛ cɔ nyimaar. Nöŋ kɛ kɛ gua̱ndun. Ɛnɔ. Kä dämaar too as well. Bia nöŋ kɛ, bia jiök kɛ this is what ɛ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ jaŋ nɛy kä jaw nɛnɛ dhal nɛy kä Gambɛl ɛn gua̱a̱mɛ. Ci mɛ da̱a̱n ɛ cɔal America mɛ gua̱a̱mɛ lɛ kɛnɛ nyuur, mi tëëk mɛ dɔ̱ŋ cikɛ dhal. The community la nyuur la na jiök kɛ nɛmɛ tënɛ, nɛmɛ tënɛ, nɛmɛ tënɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la lɛl kɛn jɛ kɛ plan ni thilɛ kuan mi bä ben mi bä ro̱o̱lu biɛ bɛ kam nhial. Ji̱n ɛ ji̱n bä ro̱o̱lu biɛ kam nhial kɛ bi kɔn biɛ kulɛ la̱thin. You know what I mean? Again, the same thing. There no way mi dɔ̱ŋ di mual ku di kɛ yiath piny. Ɛ bi pal kä bi Kuoth bɛ kuan bɛ lɛp. Thilɛ jɛ. God has to wä nɛnɛ bɛ raan bɛ wä jak. Mi dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ci mi ci rɔɔdɛ luäŋ ko bɛ ji̱ bi lät kä bɛ ji̱ bi kam mi naan dɔ̱ŋ ci thiec. So you have to wä nɛnɛ bi dhil lät. It said in the Bible, ɔ mi cɛ kɛn ɛ ci lät ɛ la wä ji̱n ci duer. Ji̱n ci duer. Second to that, ɛ la wä nɛy ti kɔn diaal ti te kä America mi right now mi ruac kɔnɛ. They are burning out. Wä ni kɛn kɛ dit. Wä ni kɛn kɛ dit ci ɣän cia ŋa̱c ɛn wä nɛ cɛ jiök wä nɛ I'm losing interest kä wä nɛ bä community bä lät kä. I'm losing interest kä wä nɛ bä ram mi dɔ̱diɛn bä luäk. You know, I'm losing interest kä wä nɛ bä mi ci raan a thiec bä kam mi daan a dɔ̱ŋ cɛ thiecä. Ɛnɔ kä wä dit ɛ wä ni ɛn kɛ dit right now. Go̱r wä nɛ bä thiec a la ɣän puɔ̱nydä ŋu mi daan dɔ̱ŋ bä lät kä rɔɔdä. Mi ci dit cɛ bit, mi ci dit cɛ ben. Kɛ nɛy ti kɔn diaal ɛ dit kɔn ɛ ŋäc yɛn kɛ ti kɔn tin ci ben kä America mɛ ŋäc kɛn ciaŋ Africa kä ŋäc kɛn cuɔm Africa kɛn diaal nɛy tin wän kɛn kɛ muk wa kɛn kɛ dit. Ti kɛn kɛ gaat nyaathiɛn tämɛ right now, they're all grandmothers ni, including ɣän puɔ̱nydɛ ɛn a biöth. Nɛy diaal ɛ tëë kɔn ti a ri̱ni kä tëë kɔn dee dap kɛ kɛ 1982 ni, 1980 ni, 1993 ni. Ɛnɔ kɛ nɛy tɔ̱nä kɛn diaal already, they already grandma. Kä mi ci kɛn ku thuŋ a man dɔɔni. Ɛn tämɛ right now mi ruac kɔni. Majority of them anyway, they already have mi naan cɔal ɣöö nɛnɛ tëëkɛ jiökiɛn ti bɛc, kɛ mualkiɛn ti bɛc, you know, kɛ loc ciöknikiɛn ti bɛc. Because they've been in this world kɛ pek bäär. Tämɛ la ɣöö nɛnɛ mi ram kɛn mi pɛl pɛl kɛn tämɛ mi̱i̱rɛ kɛ rɔɔdɛ. So a kua̱ lar ɣöö nɛnɛ right now kɛ all of the young men ti kɔn diaal ti la nɛɛnɛ ni kɛ la li̱w niɛn kɛ tok kɛ ɣöö. I'm telling you guys this, okay? A la mɛ ŋuɔt a kuɛ as a young girl. Kɔl lɛ nɛy wuni lɛ nɛy ka wi̱i̱ a dɛɛp. Lɛ nɛy rot a yɔɔt kä nyit i̱ canɛ wä jal pek ɛmɛ nɛnɛ. Ji̱n bi nɛy rot a moc kɛ da̱a̱mni, bi nɛy rot a cuk, bi nɛy rot a moc kɛ bieyni ti gɔw. Ala wä bi nɛy kulɛ wä laath nhiamdiɛn kɛn wuni. Biɛ nɛn kɔn nyit ti kɔn diaal ti ci rotdiɛn cuk ti ni ɛ ti nɛy kɛ boyfriend ti jäl kɛn kɛ tay tay ni. Okay. Jäl kɛn kɛ tay tay ni bi nɛy rot a kulɛ cuɔk kɛ kɛ bikɛ nɛy kulɛ wä nɛn. Ɛn ta̱a̱ right now wuni kɛn cuk rotdiɛn ɔ. Cuk kɛn rotdiɛn män. Kɛ bi män kulɛ wä mɛk rɛydiɛn, bi män kɛ kulɛ wä guic. Instead kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee lɛn ni kɛn. I've been seeing everybody, they're working out kä gym mɛn da̱a̱n a cɔal i̱ Africa thɔŋ mi. Tɛmɛ mi cɔal i̱ ŋuɛt ala wä, they just keep working. A jɛn a mɛn da̱a̱n a ci kɛn a lath rɛy wän dhi̱i̱kiɛn rɛy ŋi̱n dhi̱i̱kiɛn. And I'm so sorry. Cɛ jiɛk kɛ bi puɔ̱nydu bi yuɔp a lan yuɔp a puɔ̱nydä. So much ala wä mɛn da̱a̱n a lath a puɔ̱nydä ŋa̱cä jɛ. Jɛn gui yɛn ma kä Mɛrkɛ mɛ cäŋ dhok nɛy diaal. Cäŋ dhok nɛy diaal cänɛ dee mi go̱r ɔ dee dhok. Dee dhok kɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee lath dee maybe dɔ̱ŋ dee wec ala 140. That's it. But and then kɛ wä nɛn kɛ dit right now, I'm no longer kä wä nɛnɛ la kɛɛr kɛ jɛn kui̱ kä wä nɛnɛ cän dee dhok kɛ dee dhok. But jɛn wä, it's more likely kä wä nɛnɛ bä dhil dhok, of course, kɛ ɛn gua̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ wa mɛ gua̱th thi̱n. Wä nath dit kä. Lɛ ri̱ŋ la ji̱ a mac by all means, mɛn da̱a̱n cɔal metabolism du la kua lower. Ɛ jɛn ɔ by all means bi dhil dhok. So jɛn ɔ bi dhil nɛn a puc ala wä nɛnɛ bä dhil dhok, but at the same time mi ŋuɔt ɛn yaŋ a puc yuɔp a puɔ̱nydɛ nhɔakä mɛn da̱a̱n a dɔ̱ŋ yuɔp a puɔ̱nydɛ kɛ yuɔp mi kɛn nɛn lɛn a work out. You know, lɛl kä kɛn taekwondo ni, karate ni, you name it. Thilɛ mi lat yɛ kä lat kɛ tɔtɔni. Mɛ ɛn yaŋ, but at the same time ŋuɔt a lat kɛ 5 days a week. So jɛn ɣɔn tämɛ la ɔ young men kɛn diaal lɛn ka nɛn cikɛ rodiɛn cuk, cikɛ rodiɛn lɛl thilɛ kɛ bieyni. Ala ɔ kukɛ la dɛm ni mɛn. Cikɛ lɛt. Ala ɔ it's not fair. Cɛ gɔaa kä kɛ ala ɔ bi ku use di ku jɛ lɛ thuk baŋ nɔnɔ. Buɔ̱m ŋuɛt kä di ku jɛ lɛ thuk baŋ. Ci mɛn da̱a̱n a pay ɛ jiök kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn the first woman da̱a̱n dɔ̱ŋ ci lɛt kɛ duel kä Gambɛl. I mean kä Addis Ababa. Lat i̱ jɛn duel mɔ, I was just only 19 years old. Ŋuɔ̱n ɛn kɛ kuɛ̈t ti nɛn kɛ run da̱ŋ wäl baŋuan kä ro̱diɛn. Kɛ ɣöö buɔ̱mdä nɛ cä guic ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee mi gɔaa dee lat kɛ jɛ. So jɛn ɣöö buɔ̱mdu right now ala ɣöö nɛnɛ kucɛ use kä ɣöö you working out baŋ nɔnɔ. Ciɛ go̱r ɔ bi mi gɔaa biɛ lat and then yɔm a dan kul wee mi̱i̱ri. Ca too late. Kä ca kui̱dɛ ca tamdɛ ca use a gɔaa. I make sure ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱c ɛn puɔ̱ny nɛn a biöth ma col. Ɛn community tuɔɔkä leadership dɛ ta̱a̱n kɛ run da̱ŋ wäl badäk. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë cä jɛ ko̱o̱n ɛnɛ däŋ ba lɛth thi̱n. Kä mëë cä jɛ ko̱o̱n ba ŋa̱c, ba ŋa̱c. Right now ŋa ma da̱a̱n däŋ kui̱c mɔ cäŋ la lɛ nyuur. Bä la run ba kɔn nyamɛ ci na kɔn ŋuɛt. My mom used to say that. La wee nyamɛ ci na kɔn ŋuɛt. You know, ci na kɔn ŋuɛt kä ci na kɔn buɔ̱m. But jɛn ɔ cu buɔ̱m du cu jak ɣöö nɛnɛ bi luɔc ni jak ɣöö nɛnɛ däŋ bi duŋ dua work out. Ala ɣöö nɛnɛ ciɛ go̱r ni ɣöö nɛnɛ däŋ bi lät. Bɛ te ti ŋuan lɔŋ ti gɔw ti bä la̱t ci mɛ cä la̱t yɛ mɛn duel ɛ danɛ la̱t ɛ kä Addis Ababa. Ti nen kɛ run naŋ wal baŋ wan kä rodiɛn. Wakä 20. But ɛ jɛn ɣöö la̱t ɛ kɛ kɛ tet wut ɛ mi cɔal ɛ Mak Col kɛ ɣöö he guide me so much. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c kɛ lɔcdɛ kɛ liw ɣöö nɛnɛ thilɛ kuän mi däŋ bä ben baŋ nɔnɔ. Nyuurä. You must have to ɣöö nɛnɛ bi lät kɛ ɣöö cɛ la̱r ɛ cɛ jiök bi lät. Go̱o̱rɛ jɛ pa̱ny ɣöö nɛnɛ bi dhil lät ji̱n a biöth. So jɛn ɣöö la ŋuɛɛdu guɔ̱ɔ̱r kä cua jɛ thuk baŋ nɔnɔ, ŋuɛɛdu cu thuk baŋ. Bä te ni kɛ guam dɔ̱ŋ loni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdu bɛ niɛɛr kɛ tëë kɔn diaal tëë la lätdi. You will no longer kä ɣöö nɛnɛ bi tekɛ interest rate diɛn ci mi da̱a̱n dɔ̱ŋ la̱r i̱ cä yɛ jiök kɛ last weekend ɣöö nɛnɛ ɣän a happen kä ɣöö nɛnɛ ba raan dak. Kä ciɛ jɛn ta̱a̱dä ɛn ɛmɔ. Right now is because go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bä la guic ni tëkdä bä rɔɔdä thiec. There will be a gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ loni ɣöö nɛnɛ bi ŋuɛɛdu bɛ thuk. So jɛn ɣöö cu ŋuɛɛdu cu thuk baŋ nɔnɔ. Ŋuɛɛdu cu thuk baŋ nɔnɔ. Läni teni kɛ plan. Läni teni kɛ plan. Bia päl kɛ la wä nɛnɛ tëë kɛ ram mi wa jakä yɛ wäŋ. Ala ba video da ba gak. Cä tekɛ min ɛn ti jɛ naŋ jɔk kä wä nɛnɛ ba yio̱w tɔn ba kɛ jak and then yɛ mua. Tiɛn ba wä lät. Bi Kuoth Jehovah bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r kä la̱a̱dɛ. Gat ɣɔn, please come out more often kä wä nɛnɛ bi nɛ com. Cä ŋiɛth wä cä pany la wä nɛnɛ very big. Ti kɛ ŋiɛth mi di̱i̱t kä go̱o̱r wä ba learn more about it. Kɛ wi̱c muɔ̱n wa bi learn tet kä ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ŋäc ŋuak. Mi go̱o̱r wä bi ŋuak bi kɛ ŋa̱c. Bi Kuoth cak bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ ɛ ŋuɛɛdu. A ci wä baŋ nɔnɔ. Ɛ ŋuɛɛdu a ci wä baŋ nɔnɔ kä cu tëkdu cu wɛth. Kɛ ti thil luɔ̱ɔ̱ni.